Komísiu datoluk Frente Revolusaun Timor-Leste Independente, Fretilin, lideransa Troika, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, rekoñese ezisténsia partidu Asosiasaun Sosiál Demokrata Timorense, ASDT. Lideransa ko-prezidente Troika, Lere Anan Timur, hato'o ba militantes no simpatizantes Fretilin iha kampaña eleitorál ne'ebé hala'o iha kampu futeból Ainaro Vila, domingu loron 23 fulan Abríl tinan ne'e. Lere hateten, partidu rua ASDT Fretilin ne'e ida de'it, naran mak ketak-ketak, maibé ASDT mak hahoris Fretilin. ASDT Fretilin, sira-ne'e ida de'it. Sira-ne'e ida de'it. Naran mak ketak-ketak, mas ida hahoris ida. ASDT hahoris Fretilin. Tanba ida-ne'e maka, hanesan sira ASDT sira dehan hanesan ne'e. Fretilin hakerek iha ASDT ninia leten. I ohin loron, partidu ASDT. Tanba ne'e, Lere fiar, militantes no simpatizantes ASDT sei vota ba Fretilin, tantu sai ida de'it ka ketak-ketak, maibé Fretilin nafatin konta ASDT nia votus. Vota ba Fretilin. Biar ida de'it ka, biar na'in-rua ka, biar 10.000 ka, 20.000. Fretilin konta mós ho sira-nia votu. Sira hamutuk ita. Tanba sira. Lideransa Fretilin segundu jerasaun ne'e afirma, Fretilin la'ós kualkér partidu, maibé Fretilin mak sai uma-lisan ba povu timoroan tomak, sai uma-lisan ba partidu hotu, mezmu UDT, mezmu APODETI, mezmu kontra trabalhista. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.